Sienx Tin-Hungh nyei mienh aah! Meih lungh ndorm jiez sin daaih, da'yietv nyungc meih hnamv taux haaix nyungc? Lungh ndorm meih jiez sin daaih wuov, da'yietv nyungc daaih taux meih nyei hnyouv ndaangc jiex wuov naaic se dongh haaix nyungc? Meih gorngv jiez sin daaih liuz meih hnamv taux gorngv, Aav, Ziouv njongc deix daaih ih hnoi aqv, weic zuqc naaiv baamh gen nyei jauv waaic haic. Meih oix Ziouv daaih siepv aqv. Aav fai da'yietv nyungc daaih bieqc taux meih nyei hnyouv naaic se, Aav, ih hnoi yie zuqc daav haaix nyungc za'eix, zoux haaix nyungc banh zeic cingx daaih haih zornc duqv yietc ndui jiem yietc ndui nyaanh. Naaic i nyungc jauv naaic, haaix nyungc daaih ndaangc yiem meih nyei ziangh maengc? Dieh nyungc maaih camv nyei lorqc, jiez sin daaih haiz lueic gorngv mv oix mingh zoux gong lo haaix deix maaih nyei. Mv baac yie mv zeiz gorngv taux deix. Yie gorngv taux jienv jiex nyei i nyungc. Meih hnamv taux gorngv, Ziouv aac, njongc deix daaih siepv aqv. Aav fai aeqv, jiez sin daaih liuz meih hnamv gorngv, Aav, yie zuqc ih hnoi longc haaix nyungc za'eix haih mingh lorz duqv yietc ndui jiem nyaanh. Se gorngv da'yietv nyungc jiez sin daaih meih jangx taux Tin-Hungh nyei waac, jangx taux gorngv Haa^le^lu^yaa nor, bun cing gorngv meih se mv zeiz dunh yunh nyei mienh, mv baac bun cing gorngv meih nitv Tin-Hungh nyei. Liuz se gorngv da'yietv nyungc daaih taux meih nyei maengc gorngv yie zuqc daav haaix nyungc za'eix haih lorz duqv zinh nyaanh longc nor, bun cing meih mv gaengh maaih Tin-Hungh. Hnangv naaic, wuov nyungc aeqv, mbuo daaih mangc gaax yiem Matv^taai Sou da'4 zaang da'1 yiemc mingh taux 11 yiemc. Naaiv se gorngv taux Saadaan mienv nyei hungh daaih seix Ziouv Yesu Giduc orqc. Liuz mbuo nzutv zunv gorngv nangv nyei liuz aeqv, nqa'haav laai wuov joux mienv nyei hungh gorngv mbuox Ziouv Yesu Giduc, ninh hinc cuotv naaiv lungh ndiev nyei nyungc-nyungc nzueic haic nyei ga'naaiv daaih bun Ziouv Yesu Giduc mangc liuz ninh gorngv, Da'faanh meih gueic njiec baaix yie, naaiv deix yietc zungv maaih jaax-zinh haic nyei ga'naaiv naaic yie bun meih nzengc aqv. Liuz aeqv, mbuo buatc Ziouv Yesu hnangv haaix nor dau? Meih ganh mingh doqc mangc maah, yiem Matv^taai Sou da'4 zaang da'1 yiemc mingh taux 11 yiemc wuov. Meih mangc gaax ninh hnangv haaix nor gorngv. Ziouv Yesu Giduc gorngv, mbuo horpc zuqc zaangc Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Ziouv Yesu Giduc ginv Tin-Hungh. Mv gunv ninh ganh zoux Tin-Hungh mv baac ninh mv laengz longc baamh gen nyei ga'naaiv. Wuov nyungc mbuo nyei maengc aeqv, mbuo buatc naaiv baamh gen nyei ga'naaiv nzueic daaih liuz mbuo guangc Tin-Hungh liuz mbuo mingh zunc zorqv, laengz zipv, laengz gueic njiec baaix mienv nyei hungh. Liuz ninh bun nzengc deix ga'naaiv mbuo. Naaic se meih nyei maengc fai aeqv, meih laengz zaangc Tin-Hungh, laengz gan Yesu. Meih ginv oc. Ih hnoi se benx meih nyei kuv hnoi. Cuotv liuz ih hnoi nza'heix meih haih piatv. Hnangv naaic meih gunv ginv aqv. Ginv zaangc Tin-Hungh fai ginv zaangc mienv nyei hungh, ginv zaangc naaiv baamh gen nyei ga'naaiv, naaic se benx meih nyei wuov ziangh maengc hnangv naaic orqc.